Arkadaşlar merhaba. Kanalım genelde ders videoları üzerine oluyor. Duman'ın çok fazla şarkısını yaptık. Abone olup destek olmak isterseniz çok sevinirim. Dedim ki bugün farklı bir içerik yapalım. Hayatımdaki en büyük destekçilerden annem. Sol tarafında görüyorsunuz. Yanımda. Duman etti bizi. Videonun konusu bir gitaristin annesi nasıl olmalı olacak. Ben soracağım. Kendisi de önce eğer lütfedip cevaplayacak eğer isterse. Düşünmek üzere. Düşünmesi lazım birazcık. Bu şekilde başlayacağız. Vallahi şöyle. Nasılsın anneciğim, iyi misin? İyiyim Rüzgar'cığım, sen nasılsın? İyilik. Günün nasıl geçiyor koronada? Hep beraber. Her sabah 11'de gitarla uyanmak nasıl bir his? Güzel, ben şikayetçi değilim. Bütün anne babalar çocuklarına enstrüman çalmaya teşvik edebilirler yani. Evet. Küçük yaşlarda Rüzgar gibi. Evet. Benim bir tane resmim var arkadaşlar. Annem işte Şebnem Ferah hayranı kendisi çok. Küçükken böyle bana takarmış kulaklığı. Evet. Ne? O zaman nasıl kayıtlı cihazları var ben bilmiyorum çok. Tabii, senin ömrün yetmez. O zaman işte Ezmeseydim bu kadar ya falan. Bisikletin üstünün önünde oturan vardı senin. Oturturdum seni işte yıl 1996 falan. Üf, çok zaman öncesi. 1 yaşındayım. Evet, 1 yaşındayken falan otururdun. İşte kulaklığın Walkman'ler var, kaset çalarlar. Hatta bir yerlerde vardır hala ondan. İşte o Şebnem falan ilk albümü, kadın kaseti çıkmıştı. Bir tane kulaklığın bir tanesi bende olur, bir tanesi sende olur. Öyle işte seyahat ederdik Antalya'nın içinde. Dolaşırdık. Evet. Zaten ufakken bir tane videom var böyle elimde oyuncak bir elektro gitar. Fotoğrafım pardon. Böyle kızgın şekilde bakıyorum. Hala öyle gitar çalıyorum evet. zaten o hiç değişmedi. Hep kızgın çalıyorum. Evet, çok doğru. Hala... Yani kızgın bir çocuk değil, böyle mülayim falan. Gitar çalarken böyle sert böyle. Evet, maço halim ortaya çıkıyor. Evet, öyle bir şey oluyor. Şimdi ben kaç yaşında gitar çalmaya başladım anne? İşte orta sonlu klasik gitarını aldık. Orta son klasik gitarı aldık, evet. Ben de o klişeye kurban gittim. Kardeşin doğmamıştı. İlk, Orta 2'de aldık. Orta 2'de evet, aldık. evet. Kardeşim yoktu daha. Ben de bu klişeye kurban gittim. İlk önce klasik, sonra elektro. İşte ilk o klasik çaldığım yüzünden elektro, yani gitar çalmayı bıraktığım bir dönem oldu aslında. Tabii, klasik çok gitardan doğru. sonra. Evet. Bas istedin, bas gitar istedin bir ara. Evet, sonra ama elektroya. Çok ufak yaşlarda. Elektroya geçtik sonra. İlk ne oldu bilmiyorum. Yani ne oldu, nasıl başladı bilmiyorum ama yani bütün anne babalar küçükken çocuklarına bir enstrüman alabilirler. Evet, yani. alabilirler. Teşvik etmeleri lazım. Bence de. Evet. Onun dışında annem hiç, ben bilmem yani hayatımda hiç oğlum gitar de çalmandan işte- rahatsız oluyorum demedi bugüne kadar. Hiç bilmiyorum Tabii yani. yani Her yerde çalarım. Evin içinde hiç öyle bir şansı olmadı zaten. ses önemli değil. Böyle her yerde gitarist mesela gitar yaptı işte yapıyor, tellerini falan değiştiriyor. Mesela her yerden bir şey çıkıyor. Mesela yere bakıyorsun, burada yerde de gene bir şey var. Böyle alıyorsun, diyorsun ki bu ne? Tamam, kanıtı yok et falan, dur gösterme. Ne oldu? Öyle her yerden bir şey çıkıyor. Evet, yani- Onun dışında Onun dışında annemin şöyle bir zararı şikayeti yok olmadı. yani. Evet. Yok, Onun bir dışında şey olmadı. ben üniversite hazırlanırken de çok feci gitar çalıyordum sanırım. Lise 3, lise 4'te de çok yüksek miktarda gitar çalıyordum. O zaman gene kardeşin aynı odadaydınız ama o da şikayetçi olma. Uyurdu falan yani Evet, bir şekilde. peki bir şey soracağım sana. Çoğu ailenin mantığı şu yönde, hani üniversite hazırlanırken gitar çalınmaz ya da müzik aletleriyle ilgilenilmez. Sen hiç öyle olmadın mesela, yani hiç Acaba olsa mıydım? hata mı yaptık? Yanlış mı yaptık? Yani hani insanlar hep genelde şey görüyorlar, böyle akademik kariyerlerini müzikten önde görüyorlar ya da spordan önde görüyorlar. Evet. Yani çocuğun ne yapmak istediğine Ama bakmaz her zaman işte. böyleydi. Bu her zaman Evet, böyleydi. evet. Ama sen bir istisnasın bence bu konuda. Çünkü hiçbir zaman daha önde görmedin ikisinden birini. Hep İkisinin de eşit gitmeme izin verdin yani. Evet, doğru. Bu arada ben biyomedikal mühendisiyim arkadaşlar. Ama işte ben mesleğim de o yani. mutlu olduğun yani bu gitar çalmak seni mutlu ediyor. Mutlu olduğun zaman hayatında da daha başarılı oluyorsun. Bu öyle bir şey yani. Evet. Bence daha motive de olmamı sağladı Tabii. çoğu şey yani. Eğer gitar çalmasaydım. Bütün o yani hani şimdi dışarıdan gitar çalınca bir enstrüman çalındığında piyano için aynı şey geçerli mesela. Ne diyorsun işte ya çalışılır yapılır, öyle değil gerçekten. Çok çalışmak lazım. Yani Rüzgar çok, bu arada ben kameraya bakamıyorum, utanıyorum ama Rüzgar'a bak konuşayım ben. Rüzgar çok çalıştı. Yani hep severek, inat etti, hırs etti falan, çok çalıştı. Gece gündüz çalıştığı zamanlar oldu yani. Severek yaptığı sürece
Ben her zaman her konuda arkasındayım yani. Evet, bu kanalın oluşumunda da annem çok destek oldu sağ olsun. Yani hiçbir zaman hiç destek olduğunu bilmiyorum yani. Hep destek oldular Şimdi yani. zaten yani destek kötü bir şey yapmıyorsun, güzel bir şey yapıyorsun. Evet, Niye bence destek de. olalım yani? Yani ne bileyim canım, olabilirdin sonuçta. Olabilir miydim? Sen de olamazsın. Onun için hani dediğim gibi üniversiteye ben işte hazırlanırken falan filan annem hiç şey yapmadı. Kesmedi. Üniversitede de hiç karışmadı. Ne kadar gitar çaldığıma, ne yaptığıma, ne ettiğime. Çünkü bir yandan hani beni biraz evcimen bir insan da yaptı sanırım gitar çalmak bu kadar çok. Yani tabii sokakta mesela gitar çalarak dolaşamayacağına göre gel bir şey değil yani sonuçta. İşte evinde. Evet, yani klasik gitarda çalmadığım için. Çalacaksın. Evet. Kocaman bir sistem var çünkü burada. Amfisi Evet. var, ne bileyim ben, mikrofonu var. O su var, bu su var, şu su var yani Ay, evet. çok çaba harcadık burası stüdyo, için. ufacık bir odasında bir stüdyosu var. Evet, burayı kurarken Bence- ben ailemle beraber kurdum. İlk başladığında ilk elektro gitarını hatta babanın aldığı nerede bir yerlerdedir. İlk elektro gitar aldık. Babası da bir tane küçük amfi aldı böyle. O amfi yani o zaman bize iyi bir amfi. Arkadaşlar, babamın aldığı ilk elektro gitar. Bir de böyle ufak bir amfisi vardı. İlk öyle başladı. Böyle kütük gibi bir sesten. Ama işte ne oluyor? O sesi, o kötü amfide o sesi dinlemesi bile bir ayrıcalık esasında. Gittikçe kulağa gelişiyor. Yani Evet, bence de öyle oldu. gerçekten öyle Evet. oldu. Evet. Şu an yani hayal ettiğim her şeyim var sanırım, değil mi? Evet. Yani ne istediysem oldu zaman içinde. Yani bir Temiz de- kalpliymişiz. Evet, şimdi onu öyle orası. Ama bir işte yani belki daha başarılı olmak istiyorsan bir grupta mı çalmak olur hayalin? Bilemiyorum daha ne hayalin olur. Ama ve hani bu mesela bu YouTube kanalları falan sadece maddi amaçlı yapılan şeyler değil. Mesela sen birilerine faydalı oluyorsun. Bu çok Evet, güzel. evet, zaten ilk yani Bu iyi bir ilk şey ya. O temel yüzden çok prensip destek. o. Evet yani destek oldum ben. Birilerini mesela orada gene bir genç var elinde. Ortaokuldan mezun olmuş mesela. Annesi babası elektro gitar almış. Hevesi var. Çalmak istiyor. Ama her şey internette bulunuyor diyoruz ama hani Rüzgar gerçekten çok ayrıntılı şekilde yardımcı olmaya çalışıyor insanlara. Yani benim o çok hoşuma gidiyor. Evet, evet, yani zaten olmayan her şeyi yapmaya çalışıyorum. Keşke daha çok Kötü. insana ulaşabilse falan filan. Evet, abone olun falan. Yok Mesaj oydu falan. olmasa da olur da yani. En azından ihtiyacı olanlara gönderin bunu. Kendiniz bakmıyorsanız da belki bir yerde bir arkadaşınızın çocuğu bir şey yapmaya çalışıyordur. Haberi yoktur böyle bir imkandan. Tek tek çünkü deli gibi anlatıyor onları. Açıklıyor. Şimdi tab da koyacak galiba. Evet, Şeyler evet, de koyacak. tablarını da ekleyeceğim. Ondan sonra Evet. birkaç video fikri daha var. Şey yapmayı düşünüyorum ya, böyle hani artık solo dersleri ya da şarkı dersleri değil de onlar gibi nasıl şarkı çalınabilir ya da yapılabilir gibi. Hani Nasıl yani? Duman gibi nasıl solo çalınır mesela. Yani o adamların hani kullandıkları genel kalıplar ne, notalar ne, akorlar ne, neler kullanıyorlar, hangi ölçüleri Beste kullanıyorlar. mi yapacağım? Onun üzerine bir video yapmayı düşünüyorum, Hı. eğitim videosu yapmayı düşünüyorum yani. Hani Duman gibi çal falan gibi bir şey olacak herhalde başladı. Olabilir. Bence de olabilir. Yani. Onun dışında aynen. Biz böyle bir evin içinde, korona Evet, döneminde de bir şey annemle oldu. Artık kurtarın beni. gerçek yüzü ortaya çıktı falan. Videoyu kısa keselim. Her sabah 12'de uyanıyorlar ya. Kıyamam onlara. Ben böyle alarm gibi. Ya, Şimdi ben kalkıyorum yataktan. Gitarlara bakıyorum, gitarlar bana bakıyor. Gitar çalmak istiyorum. Sonra tutamıyorum. Amfide çok büyük bu ev için yani biraz. Ha, bir de tabii ki Yüksek mi amfi? yani Rüzgar bu işe başladığında yaklaşık herhalde kaç yıl oldu? 9-10 yıl boyunca babaannemiz vardı. Biz başka evdeydik. Hani neden bunu söyledim? Hani konu komşu falan, sağ alt komşu, üst komşu, sağ sol komşu falan hani başlarda rahatsız olabilirler ama işte buna göre amfiler var. Yani işte sesini az açar. Yani Evet. yani millet rahatsız olacak diye çocuğunuzu kısıtlamayın sakın. Evet, evet. Ya Yani, bateri falan alın, her şeyi alın. En fazla Şey, gelip aslında- kapınızı eskitirler falan evet, filan. en yani. fazla ben de duvarlara vuruyorlar yani. Kapımı eskitmediler. Evet, Duvarlar eskitiyor. ama bizim komşumuz yeni eve taşındık. Komşumuz çok anlayışlı. Evet, bence de. Evet, bir şekilde Morse alfabesi gibi bir yan komşu bir şey geliştirdi Rüzgar'la Sıla Hanım. Tık tık yapıyor, o da anlıyor, tık tık yapıyor falan kesiyorlar mesela. Öyle. Ya bir kere gece 12'de son ses sistemi açmışım, amfi kayıttayım falan filan. Evet. Tabii insanlar isyana kalktı apartmanda. Yani işte arkadaşlar, annem beni hani hiç şey yapmadı, böyle kısıtlamadı. Şunu yapamazsın, şu dönemde şu olmaz, bu dönemde bu olmaz. Her şeye izin verdi ve hayatta neyi seviyorsam onu yapmam için bana izin verdi. Yani dedi ki belki gitarist olursun,
Belki mühendis olursun. Evet, Belki ikisi ikisi birden birden olursun. Belki olursun. ikisini birden çok iyi yaparsın. Dedi ve hani hayatta mutsuz olacağım bir şey yapmaktansa en azından hani mutlu olabileceğim her şeyi yapmama hep elveriş verdi. Hiçbir şey yasaklamadan. Ve bu çok güzel bir şey bence. Yani hem kendi seçimlerimizi kendimiz yapıp kendimiz sonuçlarını görmemiz de bir Evet. özgürlük. Öyle diyorsun yani. Tabii ki. Bu böyle diyor ama bir aralar bana şey anne anne beni daha çok Yapma. çalıştırsaydın, anne daha çok çalıştırsaydın, ders O çalıştırsaydın. lise için. Yok yok, iyidir. Evet yani Her güne mutlu uyanmaya çalışmak, evet. huzurlu uyanmaya çalışmak her gece yatarken tavsiye edilir yani. Ve hani gitar çalmak öyle bir şey ki hani muhakkak siz de yaşıyorsunuzdur. Hani çok çalıyorsanız eğer. Hani cidden seviyorsanız bu sizi stres atıyor, psikolojinizi düzeltiyor, moralinizi düzeltiyor, mutlu ediyor. Ne bileyim sizin beyninizi yoruyor, daha rahat uyuyabiliyorsunuz. Bir sürü avantajı var yani. Tabii her şeyin orantılı olması en iyisi. Esasında ben hani bunun bu kadar ciddi bir şey olduğunu Rüzgar'la gittikçe yıllar içinde fark ettim. Yani çok emek harcadığının farkındayım ama hani ne bileyim mesela bir amfinin sesinin her türlü şeyin dijital kayıtlar oluyor mesela. Videolar oluşturuyor. Ondan önce de öyle. Başkası bir gitar almaya gittik. Gitar bakıyordu işte. O gittiğinizde o kişiyle konuştuğunuzda ne Rüzgar takas yapacaklardı. Mesela o kişi de aynı senin gibi. Kendi o mesleği var ama hayatının bir tarafı olmuş o gitar. Evet Yani, çünkü olmazsa olmaz yani hani evet, bir elin parmaklarının tamamı olmuyormuş gibi yeni oluyor. evlenmiş çocuklar. Evet. Bunun da evliler ama işte adamcağız koleksiyonu yapmış öyle. Deli gibi gitar çalıyor. Kızcağız da ona uyum göstermiş. Olayı anlamaya çalışıyor. Daha neye düştüğünü, ne olup ne bittiğini fark etmeye henüz uyanmış falan. O da öyle. İşte öyle, o da öyle bir durum. Evet, onlar bize çok para yiyor falan. Yok Yani ömrümü bunlara harcadım sanırım ben. Her şeyi burada gördüğünüz. Ama güzel amaçlar bunlar Evet. yani. Çocukları yönlendirmek lazım ya da yön bulduklarında başka yöne dönmeleri için zorlamamak lazım yani bence. Evet. Hayat bu kadar mı? Bir de şarkı söylerse siz yorumlarda yazın. Ben şarkı söylemesini istiyorum. Sesim hiç iyi değil. Sesinin Onlar güzel çok- olduğunu düşünüyorum ama kesinlikle o. Gerçi ben kendi sesim de güzel olmuş. Sesimin çok kötü olduğunu söylüyorlar. Buradan yola çıkarak Rüzgar'ın sesi ne kadar güzel bilemiyorum ama bence şarkı söylemesi lazım. Yani bir genç olup bir Akdeniz akşamları tıngır mıngır şöyle çalarken Yapma. gençken yapıyordu da elektrik Arkadaşlar ilişkinden beri ateşleri şarkı yakın söylüyor. başlıyoruz. Öyle işte Koronada yani. çakmakla evden eşlik eder. Güzel olabilir. Onun dışında yani işte böyle. Evet yani. Ve her şey cidden yardımcı oluyor. Hala daha oluyor. Yani anne diyorum tel almaya gideceğim. Anne diyorum şu lazım. Anne diyorum bu lazım. Anne şuraya gideceğim. Anne Yani böyle gideceğim. Anne sen arabayı al da Bu ben alayım. gitarındaki kestiği telleri ucuca bağlasanız bir süre kadar yani Boğaz Köprüsü'nü geçersiniz böyle. Rahat yani. Dalga geçmiyorum ben. Evet evet çok da Çok ciddi söylüyorum. Yani o yüzden gitar telini hesaplayarak işe giriyorsunuz. yani. Evet gitar telleri de Bir çok de paralı mübarek ya. Türk malı yok. Yani Türk malı birisi... Var Pitbull String yaptı şimdi. Evet Pitbull. ama ben onu internette araştırdım. Neyse şimdi kötü evet. yorumsa yapmayalım. lütfen. Yok hayır kötü yorumundan değil. Gayet teller çok iyi ama onların da fiyatları çok... Onların da fiyatları uygun değil, alçak. onu demek Evet istiyorum. onların da Yoksa- fiyatları cidden düşük değil. Ben anlamam çalmaktan falan anlamadığım için yani. Ben mızıka çalabiliyorum ama bir gün çalarım size. Evet. Olabilir. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik mi? Başka bir şey soracağım. Hazır. Sor. Hazır buradayken. Annem beni küçükken yoğurt mu dövüyordum falan. İşte öyle yani. O yüzden biz hevesliyiz falan. Aklıma Cem Yılmaz geldi. Neyse. Esprisini çaldık hadi. Aynen. Videomuzun sonuna geldik sanırım. Hoşçakalın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım biz keyifli vakit geçirdik. Siz de izleyip keyifli vakit geçirirsiniz. Sıkılmazsınız inşallah. Ben Evet. videoyu basıp Annem siz bana geçmezsiniz. terlik fırlatıyor. Şöyle kol mesafesine koydum ki arada bir çakabilirim. Abone olup destek olmak isterseniz de çok seviniriz. Dediğim gibi birçok ders videosu var kanalı. Eğer yeni gören insanlar da olursa cover, ders videosu birçok video içeriği var. Bu tarzda başka içerikler de yapmayı düşünüyorum. Şey diyorum bu arada, ikinci el müzik mağazalarını gezeyim İstanbul'daki. Böylece hani insanlar nereden Ya, kontrol o- edilmiş mal alabileceklerini Evet, hem evet. gençler de ikinci ele daha sıcak bakarlar. Çok iyi fikir. Birkaç dükkanı gezeyim Aycan abinin falan filan. Neyse arkadaşlar her şeyi söyledik burada, her şey ifşa oldu. Başka şey var geriye.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz sağlıklı kalın. Koronaya dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.